Y sir nawdd wrth gwrs eleni yw Sir Brycheiniog a gallan ni fyth osgoi bryd sydd wrth galon y sir yma, sef y Cheviot Bryniau Brycheiniog. Ac yn drew i'r bryd ers erioed, Sian, pwll. Ie, Tre Castell. Nawr, mae'r bryd yma yn bwysig iawn i chi fel teulu. Odi, mae'r bryd sydd wedi bod yn pwll eriod ers fi gallu cofio. Ie, odi mae an. A beth sy'n mor arbennig am y bryd? Mae'r dafad, mae'n dafad mynydd. Mae'n pori ar y mynyddau y Brycheiniog. Mae'n mwy na jyst dafad mynydd. Mae'n gallu gwneud gymaint mwy. Mae'n fri i'r Blue Face Leicesters sy'n gwneud y Welsh Mills. A wedyn ni, ti'n gallu croesi nhw gyda Suffolks, gyda Texels, a ti'n gallu cael o'n tew 50-60 kilos, heb feddwl o bwyty fe. A mae'n dafad llaethog, mae'n mam dychyllid, a mae'r confirmation dy ti ar dafad smart. A mae'n troi bwyd sal y mynydd mewn i gig meithlwm? Odi, wrth gwrs, odi. Sy'n bwysig? Odi. Nawr chi wedi cael 2 flynedd prysur iawn fel sir nawdd, a chi wedi bod yn glwm gyda'r gweithgareddau i gyd? Odi, ni wedi, ie. Wedi enjoyo mas draw, wedi dod â'r cymuned i gilydd ar ôl Covid, a bobl ddim yn cymdeithasu gyment, mae rai fi gweud, ond oedden gyda'r teulu Hafards a pob un yn Brycheiniog, ni wedi bod yn fysi a ni wedi enjoyo pob munud a'r llwyddiant fy'n credu oedd y moliant y maes neithwr a'r gobeithio bod ni wedi codi'r tro. Wel, yn sicr oedd y canu wedi gwneud ni heb os ag oni bai. Ond mae'n leisiau da yn Sir Brycheiniog. Ie, yn credu bod pob un wedi tynnu at ei gilydd. Arweiniad Lynn Griffiths, a wedyn ni oedd Conway dyn ni hefyd, a wedyn ni David o Ponsenni hefyd ar y organ. So, yeah. A nabod Conway Morgan, neu Mr Morgan i fi, oedd arfer dysgu cerddoriaeth i fi yn ysgol Tregeifl flynyddoedd yn ôl. Ie. Yn talented iawn, ond mae wythnos fysi dy fe hefyd gyda'r ceffylau yma hefyd. Odi wir. Wel, mae hon wastod yn ddosbarth a chystadleuaeth bywiog iawn yn dweud, achos un o'r unweddau'r bryd i gweld nhw yn redeg yn siarp yn dy fe, mae hwnna'n bwysig. A ni natur nhw. Ddim fod ar coler, na dim byd ffyrna. Ond dwi ddim fel natur i perchynog nhw, dwi e? Nad. Nhw sy'n codi natur i perchynog yn aml iawn. Mae Defaid yn hoff iawn o'n neud nawr, dyn nhw? Ydyn, maen nhw yn, ar brydiau, wrth gwrs. Pan chi'n trafod Defaid gyda'r gŵr adra, mae eisiau tipyn o mynedd. Ond mi'n credu bydde fe'n gweud un peth nôl. Ie, fi'n siŵr. Ond fel teulu, i chi wedi cael llwyddiant yn y dosbarth yma, ni'n dosbarth y ddafad flwydd, a chitha wedi ennill y gystadleuaeth yma 2 waith yn y gorffennol? 2 waith, ie. Blwyddyn tro diwetha oedd yn 2022. A ni dim ond wastad dod â Defaid flwyddi, so ni'n dod â cwrdd yn y byd arall, dim ond i sgwrt o'r Cheviot Society, cael y classes i cadw nhw fynd yn y sioe. Mae'n stori ddiddorol fyna, achos chi yn enwog am gynnwch chi harddod o safon, ond chi byth yn dod yn o'r sioe. Pam hynny? Amser yw e. Fi ddim yn credu bod nhw wedi dyblygu digon i dwngos nhw amser hyn, a mae'n neis i cadw rhywbeth i'r sioe yn September yn Ponsenni. Mae'r sioe yna yn special i pob un yn Brycheiniog. Mae'r siow yn y bore a wedyn i'r sale wedyn ni. Ond mae rhaid roi'r amser yna, iddym mi fi'n credu. Mae rai bobl yn lwco dod â blwydd i mas. Os dim lot o bobl yn lwco dod o un blwydd hwrfod mas. Na, so, ie. Cadw nhw, tan bod nhw ar ei gorau ar gyfer yr arwerthiant. Ie, fi'n credu na, bydd y pob un yn cytuno dan, mae fi siŵr. A bod nhw'n ffres wedyn ar gyfer yr arwerthiant. Ie. Mae rai brydiau gallu gwneud fel brydiau eraill. O, fi'n credu bod dan i gynlyniad. Oes, mae. Nawr te, fi'n credu bod chi'n gwagos i'r brig eich hunan fel teulu. O, fi'n credu. So, Caryl sydd wedi dod yn cynta. Karen Howells, ie. Ar dafad i arling. A wedyn ni Hannah Pwll. Ach, merch chi! Ie, wedi dod yn ail myna. A wedyn ni Chrissy Joseph, wedyn ni, partner Caryl, wedi dod yn trydydd. A wedyn ni pedwerydd yn ail ferchi, Maria Pwll. Maen nhw gyd yn dyn nhw o fewn ar dalgylch fach iawn. Maen nhw yn, mae pob un yn, ie. Ardal Llandeisant, Tre Castell. Ponsenni, gyd, mae yn, ie. Sef cartref y bryd yn dy fe? Wel, greiddiol. Wel, diolch yn fawr iawn, Sian. Na i wedi cael sgwrs cyflym iawn y Caryl. O Caryl, llong o farchiadau. Diolch yn iawn i ti. Ie, is ben Campwriaeth llynedd.
Do, yn yr adran Yn yr adran yma? Do. Ti'n mynd amdani, Lenny? Wel, gewn ni weld. Mae ennill y dosbarth yma'n braint, ac mae ddyn dosbarth prif iawn. Enillodd i mewn fan hyn llynedd gyda clas yr enw. O, hwnna'n dda, ddo, bod wedi dod nôl a neud yn dda unwaith yn rhagor. Odi, dyn nhw ddim wastad yn. Mae wy'n mynd nhw'n altro a dyn nhw'n wastad yn dod mlaen. Ond na, mae dosbarth da iawn yma. Odi glei, a mae hon, mae'n dderth yn dwi. Odi, mae wedi tyfu a mae cot neis yn ddifyd. Ond ti wedi ennill y bencampwriaeth fan hyn sawl tro yn y gorffan? Odyn, odyn. Maen nhw'n agos iawn i'r galon? Odyn, mae'n meddwl y byd o'r diadell Brecknock, maen nhw'n byw ar y mynydd a dyna'n bywyd ni. Da iawn ti. Diolch. Llongychiadau. Diolch.